Itu knalpotnya. Kenapa masuk di atas? Iya, biar uapnya, biar asapnya keluar. Lagi hantuin jalan. Lagi hancurin jalan. Iya, ini jembatannya lagi mau dibangun. Kenapa sama-sama ini jelek? Iya. Nolan sini, ke sini nggak apa-apa. Mak, tuh eskavator mama banyak. Iya, sini, sini. Sini, dari sini Nolan. Sini. Sini aja kalau mau lihat di situ. Nolan, lihat apa? Eskavator. Siapa namanya eskavatornya? Oh, Supoko. iya. Pokok tuning. Iya, Mak, motornya berhenti. lagi istirahat. Omnya naik deh. Iya, Ona naik dari ban. Lagi. Ntar mama lagi ini. Wih. Lagi mau digali. Nolan. Tengok. Wah, tuh mau ke sini lagi. Kenapa? Kaget. Kaget. Mau dibongkar semuanya.
lagi diratain. Nah, lagi diratain. Gak usah takut. Mak, Gak usah takut. Tuh, keren sekali ya. mak tangan api tata ini. Iya. Kenapa tangan api tata ini? Iya. Weh. Weh. Awas. Mak keren. Keren. Iya. Ya. Mak, Jangan. Jangan, nanti kita nggak dapat banyak video.